On va larguer les amarres. Là, on traverse les pieds tranquillement. Et on arrive à l'ombre tranquillement. Et là, on voit Saint-Nazaire. Et là, nous sommes à Saint-Nazaire. On prend de Saint-Nazaire pour aller à Brest. Et là, du coup, les vaches commencent à monter. Et là, on voit là, on voit bien qu'il y a toute une foule qui s'attend. Les vaches déjà commencent à se calmer. Et là, on arrive à Brest, il y a toute une foule qui vous réclame et que vous applaudissez. Magnifique.